e o folofo atu fo i le nei vaenga o le tuaso i lau whaafonga mai le atunu pere Samoa ia e mese lava paanga o le nei pokalame o le sona o le wha moe moe. Tari tonu lava le nganga wa mau fo i nea manoa e so ina ai le whiau fo i o le lona lua ne o tātou le sona le kuata lona lua le nei tausanga lua fe suma leiva. Ia lo momoni mai e le atua se whiau wha apitoa mole mori o tonu ainga. Ia e mese whiriwhiringa whai a tangata taitua tasi. Hai le whiangai la tātou ma le tātou le sona. Ia o paanga masani lava le tātou pokalame o lo mātou mafuta atu le sungato ina ia Greece. Ia e mese fo sungato ina ia sia fau. Ia whatalo whatu ia te utou malama le swafa manu malo keriso. Ia tātou au waifa tasi. I le tūlanga o le suesuaina o le sona lona lua le nei. E whaatau le tā ua o whiriwhiringa. E le whiangai la tātou ma le suesuaina o le sona. O la whiangai tātou ma tātou talo. Lo mātou ta mai o lo soifua le langi e whaapapau. Mātou te whaafatai tele lava le nei abanoa mātang o fie. Ma whaifoi ona maua le amanoa e mai mai aile ma malu le atunu. E mese la tolo fia i la wafionga. Ia i lau whaamdianga i le mai mai ma le whaafonga. Ia mātou te mana o mia i ale taita inga le anganga pa ia le whaia o siri lea. E whaamanatu mea siri wa e whina ngaro ai. Mo le mai moanga. Ia mese le whaafasoa ai. E ala i la wafionga ne nei vaenga o le aso. Whaamania mai sa uala whaapitoa. I lo swafa ke riso. Amen. O le sona nei o tātou whianga iai mo le susuenga lona lua le neva yaso. E olo iai ia vaenga sinon taua e pe o le sona o mawai o pā o ia o le tabalenga o le taimi ma le o langa. E mese lewa a mata le tātou le sona e whaatau le tāua lava le mai moanga i le fuafuanga le atua e whaatau i le ainga. Ma le ainga o le taura inga leo mea ma fuafuanga le atua e awala manangi ngalo. O le vaso na mawai, na tātou wawa ai, o le mafutanga sida na tāua, o le mafutanga le atua ma le tangata. Ina ia malamala mai tangata, i mea na whaia le atua i aso taitasi, wai wha mamalama umalawala mea ia, i le aso sapati, po le aso walono fitu e mafutai le tangata ma le atua peitai. O nei mea pe a tātou wawa ai ta walenga o pāneta ma whaatu la whonoina o mea na whaia le atua, mai le o mali ua, mai le suia, langa o le atua na nafi le soe o lava i whaavau peitai. O le sona le la tātou suina nei, o se le sona e toi whafangu ai tātou, mai tū langa o whai unga tātou te whaia, e ongo tia ai tātou, ma tātou whanau, ia ma le lau tele o tangata, o le sona la tātou suina nei, ia o le la tātou wawa ai, le tāu o le mena nei, o le whiriwhiringa. Ai le whiangai la tātou ma le suina nei, se tātou wawa ai e se me so tai mai le sona le vaiaso o mawai, e whaatau le sona le vaiaso nei, lau sunga Greece, o le tāua le sona vaiaso o mawai, le na talatala nua ina e tu langa o tāua le fuafuanga le atua, le lau au mai pe fōlinga mai la, o tonu le fuafuanga nei le atua, o lo tu mai ele mea lofa whaapitoa le atua, le la tātou suina le vaiaso nei o le asau, se so onga e so o ai le vaenga le tāua mo tātou le vaiaso nei. Mo le au tu atoa le o le afo i o le fuafuanga le atua, fuafuanga le atua ina i mwhai o na whai le ia le afo i le tali le atua e whaatawanga i le mata upu le o tātou i lo nei, ua aafi ai tātou i le soifuanga ma le o langa i tātou o le angsala. Ia o le la o fuafuanga le au tātou mamalam nei le tātou su e le whionga le atua. Ua whaonga e le atua me e wholosia mai ai le atua toanga o lana fuafuanga mo le whaoltanga. Ina i mwhai e ona tali le afo i le fesili le o le mafuanga o le tulai mo le angsala ma le fufo e whai le angsala. Ai tong le mulai ia ngaduenga le fuafuanga nga i le ai ngā tangata. Ele lau tatu la tatu tiro il fa vai ta ua le au ku e ka ko le songa le fa sin kongo al tangata male sota ingol tangata mal si o manga le na fa el fo nga le tu ine im fa el tangata fa senga ia vai nga uma ia ole afo ole o fa tong o fo nga le au tu el tatu matua i upu a mate el tatu matua le i sfu malif mai pe a fa fo i ele anga ia te to ona ia yova ka mai le ole fa singo nga i ai mal fa longo mal mai tau al tangata fa tau nga i nga yo po nga luenga le tua i to no fofo en fuole i le fengol sila la so ai nga luenga le tua le anga ya o i el fingalo le tua fa ira le anga o fingalo le tua le la ka ko i dia ka ko le so tau tele vaenga le wo mai wa i le la au i manatu fa tau le siri ne yo sua le siri ne yo sua lo winga to fa manatu mai te tatou le fuafuanga po le asau sira i mena fa ile atu tau tele sira fa
o le aso lo ngona fa tau le vaanga ne wa tatu amata le sona so so ngama vaso le se yo mal vaso ne wa pe au tu wa me o mai tono de tongo le mu fa tau ai le fa tai o le sona le sa tatu so ina le vaso le te nei mo le sona fo le au tu fo na ne kwata ato o ainga na fa ia le tu le ainga le amatanga le ato to ai le suinga le wo ia le ai na mafu na sui ona le tangata a le ainga ia na fa ia le tu ele ai se le anga ia amen ele foi se fili ngal tangata e fa ia wa na le ia ai na sui lo el tangata tu pulola mal melele wa tatu am taina nei ga so nei lo tatu so o le fili lo el tangata ile le po le anga a le ainga en fa ia le tu ile ato tol tangata ai na tu la i mai lo le anga sal o mai lo le tu mal malo fili le tangata e ui ai na ua e anga sala a le lava le avatu ia te oi e te fili melua po le oti po le ola ono winga la o le ainga o le whaamanu yanga le tua ai le au mai ai mal me alo fasili le tangata o i le whaamau ni ai le alofa tele o le tua le tangata wana fola le tua le tangata o le aso ai te rua ai te rua oti ai ele i fai mai fola o le aso te rua ai e te rua fili ai pe te rua oti pe te rua o fa punga la ia o fa to unga le tu el tangata o le aso te lu ai soli tu la fon le aso na te lu oti ai panga se tu alofa wa na le sta ia tangata fai le roto tangata fai mai lo le tu la va tu me alo fosili le ia te fa tai tele la fa tai se ka ko ba ila vale yo su lu su fa fai pe suma lima o te mana o mia tatu fai tau fa ta sei ia ona tato au di ala ia le per sauna nga krista wa tele vanga nei ia se tato fa fatas Fai fo ele anga ia te oto na au ona ia io. Na fili ia o to le aso nei. O ai to te au ona iai. Po atua na au ona iai o to tama. We sai le lai tu le vai tafi. Po atua sa amoi. E ola to le no o to no fo ai. Nga wa nei malo ai nga. Ma to te au ona iai o. Ole ase saunoanga krisi vai pe fo linga mai ia te au fam te langa nei Joshua. Wai lewa amai nesia ka fa kai ka pe saunoanga asila fau. Wa uma fo nga le atua fai uma le ko me uma ku akulo ku ri ma to le atua tangata fai dor fia ngai nei mo sia lo ma fa pe aku me uma kia pule ai to ka we le ko ma me ai me uma la e falling mai ke we e ma o falo lo ko voile le o no fo ne ma fo fau me ye fai ka nga ka la langi e pe me ngi o kiwi wale wa fai mai fo ya ka vale un fine control pe o kiwi control me umala e fai la ko remote fo le ai o ke o fai le ku fo le e falling mai o le sona nei se me a lo fasili le ka wa o le ale ubinga kongo wa le nga tu ere ko le me a lo fasili le ka wa o le fili linga sa lo tanga o le fa vai nga o le lofa a vai le se lofa e mafai ona tino pe a fai le o se tali sau mai le malie o le loto o tangata la e al watu e le lofa po tangata la fa fo ia mai le lofa ona o le natura la e o le lofa wa le lofa la ia e tu sai male manga le mo tanto mel tu spaia e le se me al tangata o le me ale tua amen o le tua le lofa la ia mo le ane ta pu tolu fa pu valu po ngai tsfuru ngai le maula so o le lofa la o le amio e fito i tonua i le tua lona fatataunga le lofa la e le malama ia le angeru len pa u mai lang ele malama fo el tangata len saule angeru len pa u mai lang i fa se ai ole fausanga fa pitoa le na fa fao le tua i tonu ole fo fuanga ole angelu mal tangata le ta o tatu il le sona le ole filfilinga saulot ma le loto 48 le loto 48 ole afo ole fa pese nga el tangata ole po le angelu fo o fuanga manga yoinga manga duenga va ai ale tua
ia a olana tali atu ile tu o lo roto fute I fo la ia e fa tau ngai pe bele ta te lo mai le sonal na fo ile o lusfelo le tumtumungo o fofuanga o afo io o le ola na fai ele tu tu I angit e tumu ai me uma a to ai me uma e fa singo ile lo fo le tu poto uma le au le lei uma le mata ngo fie uma e ngata mai ai le ia le mafai e se mena fo le tu no ai mo mai ati e peta iana na ia le afo ile le loto foti e ifo e nate va ai mona fuai nai le atua I me ia na va ai ma fa longo ia ma moli mau ia ia fa elang fil fa pena foi tangata ele foi lá mai ile tu mena le ne foi mai le foi le mau le fa singo tonwa nga il me ifo il tangata po le me atua il tangata peta po il tangata mai a fai le anga ya o ko o nga ya yo ya ko fil de pe ko ke o nga ia ko ese nga o nga ko mai le kula o le vai ia pe ko ke o nga ia ko ese ia e ko ke ifo ia I ngu ia lo ko wa mawai wa ia mo lo ai ngala le ko ave o sua ka ko ile ango po le afo po le I oi maka o maka wa mo lo ai ia wa o ka ko ko kashi ai fa singo il fin ngalo le tu po le ala male afianga ole ai nga tangata atoa e tu sai male afo male ma feliu o inga I o soifuanga male o langa ono suia inga ma feliu o inga o si o manga na fai e le tuana na ngaluenga te inal tangata tu maua le me fa singo I elfin ngalo le tua po oe ato tas po wa uto tino la fa sanga ma elfin ngalo tu so a fai la o filfin e fai la o filfin ai lungo la ulava mai tau la u fa longo la u vai le fionga le tua ma si o manga o ngaluenga le tua fai la o filfin po te ifo le tua po ke ifo e kwes e se la tau le vaenga lea o le sila fau o le wa mai le vaenga lea e fallinga mai le winga le o le upu au na mai le winga le upu le ifo e fallinga mai o le tautalanga Joshua o le tapo inga o lau fifiringa po feme te tapo ai ma e ifo iai o le me faalu iai lau malosi mau kupe ma lau loa ma lau faikau o le mea lea lau e fai ai e uma iai lo wola lono winga la se o la sau nanga se la manga kelen me lo tato anga e pia o le famtalanga le ai Joshua o ta uma iai o le ainga pe o le sona pata atol nei o le ainga o Joshua o le ta o na ainga o le ta o le nu o le fai unga Joshua e fa lango iai fai unga fo ia lo na ainga amen o le filinga Joshua e fa lango iai filinga o se o nga siri le mo temil nei te taltonu mo tato tele o tato tele o taimi o lo taimi nei o lo wa fatu to na ile tele o ainga talwai ona o tele o me o fa sala ve o le langa male lo langi wa amata una fatu to na I ainga ai ngalo ai lai o le famtalanga le yo sua fa mai o nei malo o ainga famtalanga ta u lo loto amen ilo fai tau ai o ie fa manatu mai ate le ta u tele le mele le ainga na fai ai le tu le ainga le amta ta u tele le alava e o ai le ala mana tua ele el patriarca na mana tua el patriarca lona ainga le anga e ta u ai le tua le ainga o lana filifilinga la e fa moe ma fa lango i le filifilinga fo i lona ainga pe ona e ta u le mele le au ona marifu e loyo sua a sao ma le leila na filifilinga e fai o le sao fo le nama le leila filifilinga lona ainga ma fo anga le na fai mai o nei ma lo uai ma tau te au ona i ai lono winga Gracial fatus to sanga le mele wa sau nei le wa loke nei tatou ainga lono winga ole sasial fifilinga le ulu le ainga e afia uma ya le ainga ato il fa holinga mal fam talanga ne mal sau no anga Joshua o nei malo ainga lono winga e tu tino le o tangata
o e taua tele le amainga le vaenga le tiota ule ainga lono winga no fainga mea le atua ia na amata I tono le ainga o le la ka ko baba ngel le sono fam talanga le apostolo Paulo tu se Efeson tau mo se tau fai poe fa o lo fa pe Paulo fa pe ai fa tai ia Yesu Keriso o le na mo ia lo fa mai ia filifilia tatou ai le fa va ina le la langi o le mea la le o foi de lo lono winga o le bona fai filifilia le tua fa kau de ainga kangaka o le ala sa no na Christian va ngale ka o le ka ko anga ia tua I se fa poponga fa tau ni ba nga fo ile ka o kele le va nga o filfilinga o le fa vai le o me mai fa singo I seisia me ese nai ro le tua o le fina ngalo tu no le tua le fa tau ele upu le apostolo nana filfilia I tato ai le fa vai na me le fa ile la rolangi ono o le tau la e o le afo o le awa onga le mai le tua ya tanto o le fa vai le o lo ona ile tua le fa mai o sua I amen fa vai lo ona ile tua I lo le tua va pe fena I lo le tua o le alo I lo le tua le lua vano no fo mo le tua o le mele a ngalo ya tanto le na la ona fa ta oto le tua le fa vai le na tato wasiasi ele vasolo te le fa vai tu mau o le tamiro sanga o le soifuanga ai fa fa le tu I tono le faingo le aso amen o le vai aso mal tau sanga ai tu tonga le mu ai le aso fitu o le sapati na eta abili ele soifuanga a toa la voltanga ta mai la matanga o ngo aso e olai nga lue ai maka mai tau moli mau le ato toa ma le matango fio fiso ta ingo o afo o aso uma io o aso ta itasi na fa ile tua ile la rolangi mai ale malama se itaua no fa ile tua tanga te no fa tusa le si o manga atolna la fa ile tua le ato toanga o le lofo le tua mo tangata mona mai uma mea e mana o mia tanga fa au penga ina il tangata ina ia oni ia lava sisi mea e seu le mafo fa o tangata ese ai lona ia lana filfilinga le mana o le tua ina ia ona malama le ia o filfilinga le ola le na mai le tua le fa uma le tua tono fofo ai to tong le mula sapati la sofito po la langa yo inga ka ko fai I aso o vai aso fa ku langa le tua le sofito o le aso fai longa ila na malo longa mai ana ngalo ma u fai ina ia fai on tanto lo ai le tua le tanto ti au na so aso fito uma esa welta ngata e foi le tua ma fa makala le tua ia te ia le ato toanga po le fa wa winga o ana fa manuianga e fo fola mai mol tangata pe a fai tu maul tangata I lona sawe I fo ile tua ile aso fitu o sapati o vaso lono winga la ole le sona nei fo linga mai e re fa mtalanga la apostolo Paulo fa pea aua ne avea le sa o tonga ya Keriso ma me ka ko ke mangaku ai e fai ai me tato te loto ia le ti ola fa mai ia tau pa ia inai o to I lalo I fo ile lo fo tu no le wa tato so ina nei le tulango le son nei fa tau I le filfilinga sa loto le la wa fo mai I le sona nei lo mo moni mai ai le taua ma le moni ai o le lo fo le atu fa ana o tangata o I fo ila I sa wa I le sona va so mo vai le fa tino le vai so nei e pe se road fo ile ile fa tau ina aso tau sanga e alua a tol masina la poto ia ona fa pena na fa tau ina le tabalengo lo langi ia matau sanga o aso masina e folinga mai e fam talanga si tanga lena ta ua sa utau ai e fa pea o mea o mai e tawana ia pa o mea le ngai oi o mea o mai e ona pa o ia fe tau le leia lo no winga wa sui pa o le mea langa o lewo kako wa ai sui le pa o mea e wai e kakawanga kasi fanga o kangaka kasi le atu au nga mai leo kako fa longo le upo Yosua po le laiku le vai ka fe lo no winga wa sui le wala wa mataina na nga ye ai nga me au na ya se mo mori mara wa ka u ke le wa fa ba ni lai upo Yesu fa pe
Matau pe fitu tu se lana launga foi le nunga maunga le fa o mai lana launga le nunga maunga ina matau pe fitu le fa pe ai a o le fa longo ma fai ia e fa tu seina ia tangata poto e faulo na fale nunga le papa on fa me Yesu ona to mai le fa angi mai ma pesi mai ai le fai pa uilalo lono winga o se ata manino le filfilinga e a mauti no le me e la vea mai tato mai poponga o le boka ko vai nei la le tau le e se si vai nga fa popo fa tau le vai nga le fifilinga sa lo to tato te me ia tu le si tasi vai nga tau o le tau o le o tato lo nei o le malo fasili le na tu o le tu o i na fina ngalo le tu e tu le malo fa le tangata ina ia mala mala mai tangata ile alo fa le tu ana le au mai le malo fa le ile lo el tangata ma mauti no el tangata o le tu alo fa pa mai lo le fa ole matai ole lusu lua tol suli ma sumul fitu lena fesidi ele o tu la fono fo ele ya Yesu o lo feo tu la fono sidi pai mai lo Yesu ia e lo fa tu le tua ma lo loto ato ma lo nganga ato ma ia lo fa tu le tua o ia pe o lava ia to lo no wingo le autunga na o mai ele tua le malo fa le tangata ia i lo ai le tangata le mea le ta o le ala o fa o le alofa o le foi la wai lo o le lola tangata le alofa le na au mai e fai ai lana filifiringa e alofa ile atua malona loto ato malona uso atangata pe ia na alofa ia te e falling mai ia te au o le sona nei o lo a fifi ai tonu ile tala no ino le sona nei wai ai atu la fono fa vai ona tulo me na fai ele atua pe o me ola o le va o le sami male ele o le tabelenga lungo le langi me umalava ai fusia le tula fono ile vafe ngai o le tangata male atua amen o ai fa mai Yesu o le atoanga o le tula fono o le alofa e foringa mai le sona nei o i te tonu le aso fa pitola wa fifi le atua malona ainga fa na tangata polo na tali ata o i le la fa ari ai fa ari mai o mafau le tulango le sona nei o le la mai i le meta o le fifilinga sao o lo no winga ya e fai asi onga le mea le filfilinga sa langa le wa tato ye umale mai le mal ka fa se wa ma fai nga lo ngia tato langona ma tato filfilinga o ponga nga ka ko o benga le pa u ya ka ko lo ma fa le tonu pa o ye nga ka o sui ele o pa o kula fongo fa vai o fo nga le tu o pa o se va di tangata o sui le pa o le savali le tangata ona o filifili le tangata e te ele tu la fono le ola mantua le mena lai manino le afionga le tu no fa tono le tu tangata o e te ai le fu la o le aso e te ai e te oti ai e kuso a fa liula le fa ngol o pole o pa o e ke ai le fu la o la ngesui el pa o o la savali e ke le ko pa o le ola ala pa o le de la wa rengo me le oti o ingale e ka oko ai pe la va fa vai ku mau o le lofa o le tua le la uka ku ka ngai o le lofa tu no le lofa tu no le tu le lofa le kasi le lenga ngale i fa umtianga le tua ye lu sfelo no pa u le angsa le la fo ina lai ona le oti ai lo mal tangata le aso na ai na toe fa wa wina le ia le savalinga al tangata ina ia maka ka ngaka wal benga ngaleng fa ka kiele ku ka ia kula fongo ka milusanga por ka milusanga o soifuang o le aso o le vai aso maka usanga so e mangingo a mai fofuanga le tua ele i fofuanga le tua le ngaluengo fofuanga e nga o se kolungi ni masinga e fai ai no e ele vai ke mi ma oki wo umanga de ka wo fo ele ngaluenga sfulfiku de ka uma e wo uma ona atofaina le tua le kaimi fa pikoa so e vai kaimi le wo fa so ele tua mo fa so longa ole afo ole fa so mai nga o nga ia fa ilo mai lo nga lo ele nga kala ya ka ko ya ale langi uma le mai mo inga ia mangingo ya ka ko le lo fo le tua o nga langa tasi ale to inga fo i fa vai le lo fo le tua fa vai le ola a wisi ma fa vai e u loti so o feeling sa ola e ka ko ke fai ala vai inga ia ka ko ku maule ola
me fo nga lenga fai le tu sa pa ke malolo ai tanga ma malolo ai le tu ina ia fai on ku mau ka ka lang filingo lo le aso ai ke ese ai mai le pa ola e o fa vai le tu sui lo le ola sa va ta wo tele me le wa ta tu kala no ina le wo le me lo filingo sa mai le wa e mai nei la sunga ko inga ka wo le me le wa o le me moni lava wa ka o le me le o le pa o ai le fa penale atu la no fofoanga la laki la ngai le pa o sa mala le atu sa ma kwa pis me uma file mu me uma ai nga se lava wa e ka nga ka fain ka le oki wa ai male oi wa pisa o la langi ma ka ku i ma fau fale o ka nga ka ku fa va ye ai me yo fai ka nga wa nga pa o o le fa ki ngonga le ma ka ki ke le filinga ka nga o le sa o lang filinga ta o tele va nga le ko e ta ko va ai la vala le ile fam talanga le tu si ai ile fam talanga le a Yesu ese le ta we ke le ko fam nga kuma e Paulo ile titolo le ta mo male lua ya e o ke nga ka ko va ai yo nga ka ko fa ile singa ka ko malolonga ile si le tito foi le e ka ua lava e kako ke wawaie. Le a mai tato le sona. Ia o ke mga ora tato te fai tau wina ia ona fai ere stato malolonga. Ia fai mua ma lua. I le tito ma tau mua. Fai mua ma lua. O ke mga o miela tato fai tau fatasi. Ia. O au o Paulo le au na le atua. Ma le apostolo Yesu Keriso. Ona o le fatua tua ye ua filifilia e le atua. Ma le iloa le lei o le upmoni. E uai ile ami o tua i le fa moe i le ola e fa vau na folo ina mai talu mai tau sanga o le vau o le tua e le mawhai on tala pelo ese la ka ua le mea ele o se kaimi kua hape lo le mea le o le vanga fola mai e le tua ia se mai se vanga to e ka ko ka mi tele fa tato ta bo ke fa tau le se mga fa popo fa ka fa ka ule o le mele o filinga sa a ro fili male atua sa o lo fili amen ai te fili lo na oi fai mai lo le o Solomon o ala o tonu le manatu o tangata o ala na e fanoi amen lona winga e te irongo fia le filifilinga o lo na e talo ai le atua wana pa wale o le awala mfaiona lo filifili ma le atua o lo talo ma na pongi mato i le atua na mai fo le o filifilinga e fai e te faia e sa foi o lo na taunu unga fo ia manuia ai filifili lo na e faia lo na o e lo filifilinga e na manatu lo le la sa ai fai mai Solomon talo fai o ala na e te ifia so ka sia upo fa makala ile le vai nga tola ya o le feeling sa o le style feeling alo le amen pela me nga le wa ka ko fa tawinga le maule fa mer fam te langa ka wa le o ka ko fili de upo boni de fekala mai le tua e ala ka tu lo le ala fa ko o fa tua ka ko ke lo ai le tua langa o fa tua na fa ye le tua le me o malan fofanga o le wala fo ile lo kako fili kako ke ilole tua e ala fa ko sky la fa ko sky o ke le fa ko le o ya so ngai fa me fa ko ai le sky o le kila o fa ko o le usitai ale ave le ko ya kama eva fa mai le ko o ke ai le ilo a kama eva po la le winga le me le oti ai anga fa ko ile usitai e ko mau le ola ai le kau ele kaudia lo fa kukua ai ke le ustai pe ole vai nga sili ron tau mo le fa fonga mani malu la nu ai me se foi pa anga le pokalami ia ai le la ka to alu atu mo se malo longa on so le tatu le sona i ona vai nga lo toi mai ia ma fa manino mai foi i le tatu so ina te lo tau te lo filifilinga ai me se fa nga wo ma tono ainga toi fatalo fatuma
o le ua whaawawina le tūlanga o le so onga nei o le tātou le sona, e wha tau le tāua o whiriwhiringa. O le baba ai toa i tūlanga o whainga wō, wai ere o toi whainga o fie le vai tau ma le soifuanga. Ma le malanga o tangata o le atua le taimi nei, o le whiriwhiringa o wō, e se le tāua o lewa o mai nei ile sora, o man tua whamtalanga fo ile a Ioane, le so pele, le wha pe ai. O se wō man laulangi, o le ita le ile atua. E tāua tele le vaenga leo kako wawa ai e te tāua le mea leo o le wō e lo whamtala fo e nisi tangata whapea o le wō e sa saa umatuai mea uma. E o le whamaulinga ai o a Ioane la vai ran tusi le evangelia le tāua le whamtala ina o Yesu fo i lele. Ma upuna malele mai fongo le li faola mai e le lava se tasi alofa tusa manene alofa ina o tu atu e alona ola. Su ia ana wō e pera le tāua le sona le la tātou le vaenga ne tāua le whiwhiringa wō. Wa a tele se tasi vaenga tātou te wawa i toa ai. O lo tu sia tu se o fata o toma tu se o whailaunga. Le whamtatala ina e tangata neo Solomona. Le tāua o mene o whainga wō. Ai lo tāua whailau pateraka. Wa tāua whai e ngota whapea o e ngota o tangata o le wō le atua. Ai tāua whai aper amu o le wō le atua. O tangata ia la pateraka. E tāua e ia whamtalanga. E tāua wō le atua. Sao mai ia krisi le tāua le mene. O le asa vaenga le inga tāua te len mene ole. O le whiwhiringa o wō. O le vaenga le e ngā whetonua ma le ka vidinga le po ka mirsanga i o le soifuanga le e whaawau mea le natu le sona ato nei. E whaataua ngā i le iloa le tangata o lona vā ma le atua. O ila e le whainga wō le nita ua i tū la whono te tele i e lua na mai e māteio. Alofa i le atua, alofa i lo usua tangata. E ka oko i ngā le whaavae ku maula e o le whainga wō. O le whainga wō e whaavae i lunga o lo alofa i le atua. E au fiai mo lo alofa i lo usua tangata. So a whailanga whai au whiriwhiringa i au wō. E kei roa ia wō langa o lai e kei roanga o au wō o e makakau i le atua. Ma e ana i le upu o le atua. E whapena fo ia wō. Me fo ngā le whai mai e le upu a Yoshua le amatanga. Whiwhiri o koupu ai ko ke wha wō iai pe ako suia le kiki in wha upunga. Whiwhiri o koupu ai ko ke wō, pe ko ke wō ma le vaenga lai e kua lai o ngā e o kou mākua i o. E o mākua i o suanga sau mai malanga lenga mai e kupiko. Ia, o le vaenga uma le kupulanga mai o suanga, whango uma i la fo i le kuvai lai o. Ia, pe ko ke o ngā i e kua i mei o kako au maua ingai. Awa e o anga o mai ia fo i ka nganga le ngu. Ala e ai fai ka ngama. Ma le uska i whingaro le tua. Ma la ko fai wō ma la langi lea le inka ko o mele o kako mafkia ingai. I le kako whea ngai ai ma le ngawhai o le kālesia po ai ngā tangata ma le ngā luenga o le whaolutanga. Kako ki ngai ngā, le kako ki ngai ngā ka luenga o kako whai ka anga ma le laulangi. Le fun kako ka lungoa e li puer kako me fwele wō ai kongo loko iau. Wō muka whai ngā siva ama. Masa sama mo po ulal me wo ye ka ko fai wo ka ko mal la ale mga ole tu e ka ko lo ka o ia ka ko so aka ko lo la ole tu ta tu o ke lo fo e ka e isi nga wo la e si o manga lo ka ko ya ka wo tele va nga le ale sa no mai se fa o ke mana o fai ka o fam tala nga le tu so fata auto su mal va wa aron fai po e luas fu mal fa e cerca o fam talanga le fai mai poto solmona fata auto su mal ban fai po luas fu mal fa ya o lera ke mana ta tu lela fai tawina o tangata wa fai ana wo e ui ina tinga ina ai o ia o ia le tangata lo fai sili ona pipi mai i lo le uso e mai era sa fam talanga pe fa makalanga le pokolongo winga e se ka sili at e sili at e fa tu sa wa le ainga o le ainga o le kamartina o le whanau o le uso o le kufinga fa pengar pulang o le ainga le fa tala le poko solmonga siri aku lo le uso mai e ula wanga kele anga wo ai tanga te siri aku e se ka wo tel fam talanga le poko solmonga mana ia le fam talanga o le poto solmona mana fam talanga e isi te imita tu te fiu ai tau whawaseng o le mele o le wo ele o se mea whaingo fia na
ona mau o le tanga pa pe ona o lo wi lo le o lo tua le e te tapua ia o le lo fo na e tauna e lo ai le tanga te lo e te fa wo ia on taunu lo le upu le te lo fo ile tua ma lo to atoa ma lo so atoa o ia pe o lava ia to amen ona winga i la umata mata fai mai le sa ta o fa mtalanga ia o le fa wo mo le lo lang o le ital na ile tua o lona winga o lo fa wo mo le tangata ele talitonu ele ese o lua talitonu ma le tangata e folinga e te ile tua tangata o lo ele ano ile tua mo no finanga e folinga mai la umata mata o le wona le fai mai eso le mona o le wo yeso uma ai fa na le uso yeso vale lona winga le wolena e te le mautinoina pe ilo na lo fa ia te o lo mautino le lo fa le tua ia te e te lo wo i male tua o lo mautino fo le lo fa tangata le ia te e te fa wo le o te lo e le fa sa mo e masani ai tangata e wo fo mai wo ai le te lo te me tau no wale na fa sa mo e wo fo lona winga e te wo a lo wana to ta elo tu lo le fa fonga le tu no fa pena fo ila le ata o le mele fai mai ia ioane o lo fa wo le lo o lo fa wo la na le lo ia e te fo ai la a o lo fa wo ia Yesu ia no o lo le ia wa na pa wa le fainga o le me le ta u i fainga o tanga ia o ta vita ma Jonathan se fainga wo ai se tal wale tali tonu ato to ta vita ia Jonathan wa ana o fainga tana o tali tonu le anga o le atali o tanga ta lai ta ia ta ai fa fena fai mai lo fa moni ia ai pangale tali tonu o ta vita ilona tua na tali tonu ai fo ile lo fa tanga tali Jonathan ia te le a se fainga wo ese le ila ule fai tau el tus paia le ala mo fai lo le fa le ta o so mo le upule fai mai e ele tangata e siliatu na ilo le uso e te le uso moni ane nei taimi ma le olang e pela al mende a fai na o e te o le te ia le fa o le tanga ma o taimi nei to na te le tatou ia lo lotu le kalesia o mo to fai ma filio ai ga tinga lo uso na lo te lo tama fa atasi ma lo tina fa se lo ifo lo langi tu lo ngana ai o fai ma ona filio ole fainga tana le mele ole fainga wa lo le na mata le sona mal tus pa ia o lo mautino lo fa ile tua o lo mautino fo na tau ne mautino ai tanga te fa wo te lo wo le la wo fa ma e ina le tulanga i wo mautino le mele ole wo pe o fam talanga le na fasili le wo li fo ia Yesu oi te le tua oi langa ole wo e la kala mai kwa oi fa mai lo ia le fam tala lo Yesu fa mo kala lo ku la fo lo no winga la e ia le va pui on fainga wo nei wa a le lo fainga wo ma le atua mautino a le lo fainga wo ma tangata no winga la le ti ola fa ma ia lo fatu lo wali lo tua ma lo loto ato lo no winga o le fainga wo le ia lo ma tangata ia lo fa ile atua i mea o malafa la ngore ko e nga mea uma ia ma ama ia le atua ia nga le ia le langa mafkanga ma lo nga kwa o na uso tangata ia la manino le taru wai le wa umanga fofo mai ka ko fainga wo le ala la ka ko o ku filifilinga o tato filifilinga silim kawa e filifili ia tato paanga langa a ser tato filifilinga o ka ko paanga o ke le fo le fa ingo ka ko to fiene unga li man tangata wa male pe la ko fai inga temi dei o le ala tato ba ia kwise ka wo ke le mele wai le sesi amben fo mai le tu le inga o le men fai le tu amen yo o pulava Yesu e lole la au yung fua so e sa ilia le ia le so te inga mal tangata i lunga le fa vai o ro so te inga mal le tua ono wa e mori mawina e sa o lo fa le tua ia toi ona to tali le tua i lona lo fa na i lo to lo fatu le tua ona ia le o fa i longa i lo ai le lo fa le tua e le se me ka o make e le se me ngef ma Yesu ai lo fa ya tau sia polo in so e te lo a wo ma lau pa anga ole olang
e fua ilo mai tauina o tangata pe na te taulo ina mana mo na ana i tulafono mo polo inga le tua ilo no soi fuanga e te loa tua il tangata pe alofa ile tua pe le alofa ile tua ele vai fo inga e loa ku le fuanga pe afa ele i fua ya o le fua la e awa e fenkanga e kau fuanga le il pa anga sa o po le wo sa e fua i lunga o le fua le tua pe afa pe le o sa o lua va ma le tua e mo sa o lua va ma le tua mo so o mai le o le sa o lo so tanga mo lo so tanga o ngam failen ka ko amakan ka ko mala mai fa vai ia o le si o manga le ka ko ke kala ngoa ya mai fofuanga le amatanga le e ka vidi e ko kongu le ia le soifuanga o tangata malona ainga ia ina ia mafai ona i ul feeling al tangata pe on tato au tu el ta susuenga e fili au na ile tua pe ke enga langa amen no winga la pe mongiale ai sa nyo mari sunga tonya sila fau winga ubula apostol fo le paulo au ko ke amo fa le tas mai le tatontu awa kaunga ye fuar yadi o fuala ia lono winga o filinga al menel panga ere o se me fair tangata o le me ke ku mo pare le lo sota inga mane tua o fuar yadi la va ia le olanga le ke fie ai e kau foi nga sa ili lau panga i fua ia ke fie wa o le fa fitauri na tau te se sa no mai si fa va nga le wa ka ku tala noina mana ia ole o va nga le tato ia awai ila ua fa pupunga o le vaenga le o le ta ua i le tula fono fa au o le mete mana o e fai mai tangata ia te oi ia mua e fai i tangata o lo mana o ia lofa fa maoni lo to lua le teine ia te oi te lua wo po lo filinga o teine o le tamai tai o le la fai mau pa o le me fo na tauna mua wa to te lo le mele tupu le o langa le soi fonga nei tele tangata o tumu le lo fai la ngutu mo le ta ue paulo fa me o le lo fa ta o le ngutu tele to inga lo fa na le we nei i le va le o pa e lo fa le ngutu mo le alfa mtalanga ai o tu la fono fa oro yesu o le mete mana o e fai mai tangata o lo mana o ia lo fa mo ia lo pa anga ia te oi ia mo ona e lo fa mo ia amen ia ona au mai ona lo le o lo pa anga le na o mai le tu o lo lata fo ile tu o me foi le o le poe foringa al mele o le tofi o tangata ele o se me e filifili al tangata e filifili lo loto e fai lo pe al mele tatu te o filifilinga e fai lo la filifilinga ile me e te manao ai wa no ma lo tatalo ile tu o le taun unga la oi ia pe o mele ia nei tele o ainga tala fa sol pito le United States le temil nei e tasi mai le fa i poiponga e afo e tasi fa i poiponga e mau mai le fa i poiponga every 4 marriage Aero o maurunga ku ngai kasi nga lu fa be ponga kala le si mau le au la tal na le wo ye tal wai le melna ele e mana o e lo fa moni mai la pa ai e se la o mele fa o te alo fa ele si pa mom ma fuanga na le la ina tu pusa o le tu la fono fa on tau no le tu la fono fa o yesu fa ngofia Wai, o le sona nei fa tau de filfili o paanga. A fai o le fa vai o ainga, le wa toe le atua, o le lofa tangata ile atua. O le fa vai foi le filfili ai ma fa wai ainga, o le lofa. Wai o le me moni lava le, wai o le me kaunga iai, o le alfa me fa talanga le. A Yesu, ina wa aku le wori ia markusi ale, fa mai e pe on fai e mose, fa mai ia Yesu. Mo fa ke pa Yesu, ele fa pe ngale a makanga o fofuanga, lango Yesu ngai fai o fofuanga. Anga le ma o ko loko. O le tasila le winga le anga tele ai ole ang sala. Pa o ia i ule anga le ang sala. Wal mele le ku poi misa, ku po le kero ngai o inga lolangi. O le kero kanga ko divorce, kele fasio kanga. O me uma i wari ali mai, e fa fkaila. O le filfilinga nei. E ka ua kere ma fa fonga mai malu la nu ai me se fole anga to fa na o la ko kala bo fa ala to ai. Ya ba ai fuari ati. O le soi fuanga. Vai ai ar kai me ko e fua mai ai meia. Pe aka ko le fa keke ai ma ta to filfili mane tu Mountain o le vai ngala le ka ko anga yet nei. O le ka o le ka ungo me ka ko filfili ai. O le ka ungo me ka ko filfili ai.
ia ua le whakaoko al pe o le I le wha umai whamtalanga al poko Solomonga foi le kusi o whailaunga mga pe lua. E se kako wawa I le whamtalanga al poko e tāua lava e ona kako whasoa foi le mal whafonga mai maru le atinu. I le soso aga tāua le whatau le tusi o whailaunga mga pe. E lua, ia, ona le whai poe sumatasi. Ona upa ia I lea ngā ruenga umana whaia e o ulima. Ma ngā ruenga na o ti ngā ai whai. Whauta foi. O mea whatau wa uma lava ia, malele ai matangi. Wale ai lava se mea o ngā I lalo la. O le kaungu unga I o mea uma ia pēwhaia kako whiriwhiringa. Nga ka ua krisi le ka unga o le mele o le whain ka kele o le o maulanga sala. Wale koe ia se mea o ngā. Wai o ki lorka ngaka. O uma mea uma. Nono winga o linga ia e. Se mai se vai nga siringa ua me ale ne nga fio mai Yesu o le ta ua le filinga le o mai le ni vai ngole o le sona ya o po la pascole a Paulo peke ai peke ingu po se tasi me te faia ia fai me uma e vi ai le tua le ro e solmonga I vai mai solmonga o isi uma lava nga yo inga io ai o makan pa pe le faia inga ia vi ai le tua ai nga fai inga ia fa mali ai lo loto fa mali ai lo mana so le fuana le fuai me uma e afo il kako le songa le amen e ka kikia ai maka o ko fa ka si ai vai nga ia lua o le filinga sa loto ma le loto 48 o le filinga sa loto ma le loto 48 o le sa nga ile o ka ko ma le fodinga ma mea ali o si o manga e fai loa mai a tātou mua ale o le alofa o le atua o le alofa o I mea lalonai awa mea nai dua o le ae e afo e maka I ku mai a kako o le alofa o le atua le e koanga le atua e whaasusuru mai ala le si o manga wana fofuanga ina ia kia o kako loko mo kako ala lofa I le tua mana ana maustai mtausi ana polo inga kako o sala mo ia por kako maka I si o manga o fofuanga le tua ma kako maka pe ai o nga vea le o kako e le anga I le tua o kako makua fa sanga e fai me mani e o tatu lotu amen fai a me po a me pe le anga I sisi pe a ke le popole ai pa wal me ia mo a pe le fa ko ia I sa no anga mo po o mo ge o number 1 wa e mo a fai o mo wa ia fai ka ia o ko por ko me fai ka o tele se sa fa poponga po sa ultima inga muli sila fa u tato minute o toen fa mai ele tato le son fa ngolo tato le son o tato o mai ele si ai el tanga tele tonu tala ia Solomon el foi pulen tato foi tauina ne sumaltas tu si le foi lau o no winga la tele lola pole wow ele ai si o soi fu ngane pe Solomon tu sa fa mlianga le tu le ai fa me Solomon ele ai si mo atu pe to muli mai tu ana kun Paulo tangata pe na uta o te mi fan Paulo tangata na o meta o fa malia ina o na loto me um fa malia ina o na mata me um o le la wai umala na tau tino gale se le ila o le ai al matangi me um le ai am se me wa fo in nailo e fa me o ia sol mono e fa me e tu sa o tini tu sa ma le pe le man tu lo le man nei lo sol mono me um le fa mai ai o tine ma vai atu ia o a mea uma I tato leo wha mauni tato vai ni po o ai ale pilionea ai o le taimi o ai leo ti ai ia na alu ale ai tu uma le lau langi o le o ngala le mo tato le melo le filifiringa ia filifili ai le ola ai leo leo ti o le winga na alfa mtalanga sa le sa unga o melo langi ia tato filifili le ola nai lo leo tawo tele ia bolo fa fonga mai malu la tunu I le tulanga fo I o le au I ina mal susoina fo le sona fa tau tau o filfilinga ai fa mtalanga fa pene ni tu sia tu se te nome ina wa fa ya tu le tu mose tu atu I nu ma fa ya tu le nu e lua me ia la tu atu I nu ola maloti ai ko fa mai ale atu ia to filfili de ola e ola I oto ma oto fa na e se tau ai fa mai fo Yesu ila na la unga la vale lunga al bangu tu so mata io e lua awala o le awa la tele va tele le ta we su ga kuise pule ka ngaka ia me maka pe ia male ala vaiti ya fanta ten fi tanga ta wi ala vaiti ai lo no ta unga e ta wa ku le manui ya
whamalu atu le malu latnu o le afo se sasi fo i le sosoina o le ngana lava ia ma siota lima pa ia siota mata whamalu atu fo i le tulanga sosoina o le tatou le sona nei vaenga o le aso o le matou talo ia mau foi sava no fa penei au ia ai ma fa solo foi pokalame taua ma sosoina nei le sona ai fa mania tele le atua ia de tulanga o le tatou a wifi tas i le sosoina o le sona i vai aso taitas ia ai le fa ir tatou tatalo fai ia fafta ia tu sunga toina ia mole tulanga lang so ma tatou le sona sila fa se fa mole sa ni tatou talo fai ia tatou talo lo matou tamai o le langi ua matou fai uina le matou fetu fai la ufionga sa matou fa soa i la ufionga ni fiafi le tua ona o matou ni au ona vai ai matou fa lang atu lo nga ia ma wo manene ngal tangata ai wa matou talo se ingalue ina lo nga pa ia loto ma fina ngalo o e fa fonga ma fa ngolo amen ina ia veo se le e pa u ia le fatu le tala le ia tupu maola tala lau pa ma ngalo o ona ni me wale ato to ai le matou sauni ai wa matou fa tu atu e fa ato e o le atu ai ato ai me uma o le matou talo le nei fiafi talia i matou e ala ia o Yesu le ali i mal faola le matou wala amen